salah satu resep obat batuk paling ampuh sejagat raya katanya. Nah, ini dari ramuan sederhana yang saya buat di kesempatan hari ini untuk mengobati batuk yang cukup membandel. Teman-teman bisa coba obat ini, manfaatnya sangat mudah dan gampang. Adapun caranya bagaimana? Lihat terus di channel YouTube saya berikut ini. Terima kasih.